Jesus. Engazi mulweni engazi mulweni Baba ngiyathanda ukuhlala nawe engazi mulweni engazi mulweni engazi mulweni engazi mulweni engazi mulweni ngiyathanda ukuhlala nawe engazi engazi mulweni engazi mulweni engazi mulweni engazi mulweni engazi mulweni sengiyathanda ukuhlala nawe engazi mulweni engazi mulweni engazi mulweni ngiyathanda ukuhlala nawe ukuhlala nawe engazi mulweni engazi mulweni engazi mulweni sengiyathanda ukuhlala nawe thanda ukuhlala nawe engazi mulweni engazi mulweni engazi mulweni engazi mulweni iyathanda ukuhlala nawe bona ubuhle bakho bona amandla akho bona amandla akho. Hallelujah. Hallelujah bandla. Hallelujah makholwa. Ningamshala tandla Simakadze. Glory to God. Hallelujah. Praise the Lord. Nashayela uNkulunkulu tandla. Letandla tuba ngetulu kwetinhloko tethu. Singabophekisha lapha singathi shala lapha phansi. Kwesibili nashaya tandla shayela uNkulunkulu. Lemlomo yethu asiyivali. Funa kube khona lokushoko kuSimakadze. Angisina ubukela ibhola nje ubona umfana weteam yakho abadribula. Awuphi nje ukuthi uyawuvula lo mlomo ukhulume tintfo letichazako ngalesento losibonako lambi kwakho ngaloku lokwentiwa ngilomfana abadribula ayemapalini. Angikhulumi ke nasekalidzabula lapha athi uyazuba nozinti abamba umoya lingene ekhathi. Ngalesi sikhathi ema match officials aba nenkinga kucontrol i-crowd ingena la groundini. Ngiyayibukela phela ibhola nangithola isikhathi noma ngiku TV. Ngangiye egroundeni lokwakadzeni, manje yala ngisayi. Labanye noma bafaka tiketi, ukhanda setiphapha tiketi tiyetulu, akhohlwe ukuthi phela kunetindzaba longafuna tibonakale, kwentiwa injabulo. Labanye bakhulume tintfo, batshele labafarisi, mfana wami namuhla angathi ke nihlekani ngoba mina ngitsite nje namuhla. Bentiwa yinjabulo yekubona into lentiwa ngumuntu weliqembu lakhe. Kangakanani Simakadze ebazalwane? Longokonke konke, longokonke etimpilweni tethu. Hey, longuNkulunkulu etikwetinto tonke. Besingayivala njani imilomo yethu? Noma ngabe uyahema, uheme kuye. Kwafakaza lomnye intombatana sandza kusindziswa kulenye lithende, asindiswe ngayitolo, wasukuma sekufuna ubufakazi balaba asindisiwe, wathi ngiyambonga Jesu, ngiyayiva lento iyangidla ngekhathi lo nkulunkulu, futhi ngithimisele kumlandzela noma ya uyaphi, noma ungena emgodzini ngidawungena naye, kuthi umgodi angena kuwo Jesu. Kodwa bentiwa injabulo. We never criticized her, we understood she was bubbling out of joy. Bongeke ubhabhulishe phambi kwaSimakadze, bongeke ulilitele embi kwaNkulunkulu. Hey mana basika labanye, bongeke ukhale ubibitheke embi kwaSimakadze. Wajayiva Davide, wedzelela ngumfati wakhe, wasilamahloni langaka uyokhumula embi kwaledzandzana, ngoba abafati bakuthanda lokho. Angabona nje ukhuluma nemuntu wesifazane, sovele iyalebela yena, uyothi ngunula embi kwaledzandzana. Lihlazo kuthi inkosi ingakhumula lokhu langetulu, sale nechunike. Wathi Davide, ngamane ngibe silima futhi ngisetawukhumula embi kwaledzandzana, ngoba nginaNkulunkulu lengimkhondako. Wesuka uNkulunkulu ngoba lo mfati adzelele le ndoda yakhe, kanti le ndumiso beyiya kuNkulunkulu. Wavala sinye, wathi made wafa angagona umntwana. Ngomani besilima embi kwaNkulunkulu kunokuthi besihlakaniphi. Haleluya, asimshayele ethandla Simakadze. Hela baba basi shala bakhathala bayi lila bakhotholo boyanda shekethele benda baba aya baba. Jesus, amen, amen, amen. Lalela, mina ngifuna letandla sitshaye nalomlomo siwuvule nakule demoni la thina, nakule demoni la anginenzaba lani, anginenzaba lihlethi isikhathi esingakanani, anginenzaba livelaphi, nakuleli demoni nyalo la libabathi livu ngathi kunemsindo longabeketeleleki, libabathe ligcine lihambile, lisangikhoni, angikhoni, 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 angikhoni. Lalela. Lalela, that is the power of corporate worship. We are here for corporate worship. We are here for corporate worship. I-corporate worship idudula lelidimoni lesewuthandazile uwedwana, kwangathi liyapersista, liyaresista, kodwa nasifika ku-corporate liyamangala, liyamangala. Kwente njani? Ngibani lo? Unabani namhla lo? Funa nemsindo ngalamaja. Glory to God. Hallelujah, hallelujah. Namhla sikhiphe madimoni nje ngetandla nemlomo, in the name of Jesus. Let's give him some praise. Ela baba hai, ila baba satalaba, ela basika la baba, ela bakasata la baba, ila basika talabaya, haya katalabahaya, eh katalababa. Jesus, we worship you. We worship you. We honor you. We magnify you. Jesus. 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 Hallelujah. We bless you, God. Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey. In the name of Jesus. Thank you, Lord God. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Glory to God. Ingcwele. Bayethe. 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 Thank you, Lord. Thank you, Jesus. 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 Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh, hallelujah. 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 Oh God. Oh Jesus. Oh God. Yes. Yes. Hallelujah. Kulesikhathi ngivumele ngithandaze nawe. Kunento lekwesinza kwemphefumulweni wakho. Cela kuthandaza nawe kulesikhathi ubuye ngaphambili. There's something heavy in your spirit. Something bothering you. You are trying to push it away. It doesn't want to seem to go. In the name of Jesus. Oh God. Oh Jesus. Burdens are lifted at Calvary. Calvary. Oh, Calvary. Calvary. Jesus. Yes, Lord. Burdens are lifted. Calvary. Calvary. Burdens are lifted. Calvary. Jesus. Cela kuthandaza. A short prayer. But ngicela nina enilangambili. Ningilalele. uNkulunkulu uthi angitshele nakho. There is a difference between praying about something and casting it unto God. When you pray about it, you are simply telling God about it. But what I'm asking you to come for here, ukuphosa kuye. Na ukuphosa kuye, na usuka la. Usubuyela ke uqabanga ngako. And try to figure ukuthi uNkulunkulu utawenda njani. And try to figure out when he is going to do it. Mark these words I'm using. Don't try to figure how he's going to handle it. And when is he going to bring it to final solution. But when you live here, rest. Rest. Why rest? You trust he will sort it out in his own way. The word is his. The how is his. Yours is to trust him. You don't need a smart prayer. We only need a prayer of faith. Father, in the name of Jesus, here are your people. Lord, they have not come to me, but have come to you. Whatever challenge they are facing, whatever difficult is standing before their way. Sengiyathandaza ngelibito la Jesu. I speak to every situation. You situation, you have ears. Hear the word of the Lord. Bow to the word of God in the name of Jesus. Bow before Jesus. You condition, I come against you right now. I pray for a breakthrough. I pray for the move of the power of God. In the name of Jesus. Bow before Jesus. In Jesus' name. In Jesus' name. Obey the word of the Lord. In Jesus' name. I pray for peace of mind. I pray for rest upon your people. In Jesus' name. Take rest in Jesus. Take rest in Christ. Sivumelana nemhlabeleli lothi ngiphakamisele emehlo ami etindzabeni. Sito lwami livelaphi? Sito lwami livela kuSimakadze. Yena lo wendile lizulu nemhlaba. Sivuma lokho Nkosi. Sithatha lokho. Siphakamisele emehlo ethu kuwe. Sithi Nkosi, veta lusito lwethu. Egameni likaJesu. Amen. Thank you. You may be seated. Imithwalo iyethulwa eCalvary, eCalvary. Calvary. Calvary. Imithwalo, imithwalo iyethulwa Hallelujah. Nasithi imithwalo yethulwa eCalvary. Ngilaqala khona tonke tintfo. Awukaqali. Nawungaqali esiphambanweni. That's where all things begin. Uvume Jesu. Awuvumi umfundisi walakhaya. Awuvumi lelisondo lalakhaya. Uvuma Jesu. Mhlawumbe khona emkhathini wethu singakaqhubeki kwimbili. Awukamvumi wena Jesu. Cela kungeke lethuba. Nangabe ukhona uthi nje isandla sakho la khona khona. Ndothandaza nawe. Uthi Jesu nayiyambila. Jesu nayiyambila. Ukhona losho njalo? Jesu nayiyambila. Jesu nayambili. Hallelujah. Let's give the Lord a hand of praise. Oh, hallelujah. Praise team. Mahlala phasi. I-theme verse yethu ke, bazalwane, njengoba siqhubeka phasa lesihloko lesithi "Seeing and Reflecting the Glory of God." Sitsite sibuka a different way of defining God's glory. Sesihamba umgama lomutse siyikhuluma lendzaba. Asiliphindze le verse. 1 2 3, go. Ah ah. Ah ah. Asikalambi. 1 2 3, go. Ah ah. Ah ah. Ah ah. Ngamemeta mina ngaphandle kwale microphone. Hello? Hello? 1 2 3, go. Nizamile, senimprovile, but you are not there. Ngicela kufunze nali na partner nali. 1 2 3, go. All right. Asekufunze nali hlangothi nalo. Nonke nishaya ibaritone. Nina? All right. Nina ngale? Together. Nayo ke. That's better. All of us. How many? How many? All of us who have had that veil removed. The issue here is the removal of the veil. Those who have had the veil removed can see and reflect the glory of the Lord. Romans 3, verse number 23. 1, 2, 3, go. Sathi lendzaba yekulahlekelwa inkhatimulo, bazalwane, yindzaba lendzala lenteke ensimini yase-Eden. Batali bethu, bokhokho bethu, bebambozwe ngenkhatimulo kangangokuba bahamba ngqunu kunganaluvadla nelathi livadla kunganaluvadle bekakude bese ha lishishi le lishishi boya ichamuka kuphi. Kude lebekanemahloni ngoba inkhatimulo yaSimakadze yayibambozile. But the day they fell into sin, things changed. Noma ngabe bangqunuleka, I'm happy to announce that the glory is restored through Christ Jesus. Kungako nje kubalulekile ukuthi umvume Jesu ngoba iyabuyiselwa lenkhatimulo. Uyawuphelela kubuyiselwa kwayo zukwana sihlwithu, but the moment you say yes to Jesus, Things change. Hey, bazalwane. uNkulunkulu akaside eMbabane Alliance. Le glory ibuyisele emadodzeni. Ibuyisele ebafatini. Ibuyisele kulabasha. Ibuyisele kuma single parents. Ibuyisele kubantwana. Ibuyele ingatimulo. Siphile emakhaya, siphile ngengatimulo yaSimakadze. Kuthule enkonzweni. Sase sithi ke bazalwane, kunendlela ke uNkulunkulu lakhetha ebunkulunkulwini bakhe kubonakalisa ingatimulo, njengoba bese sichazile ngaphambili ukuthi uyibonakalisa ngetindlela letahlukene kuye ngesidzingo semzalwane, sidzingo sakho losuke ukuso ngaleso sikhathi. One, sathi through his goodness. Sakubuka lokho, angitubuyela kiko namhla. Two, sathi through his beauty. Three, sathi through his power. Four, sathi through his presence. Five, sathi through his character. Six, sathi through his righteousness. Through these things, through his holiness. Lasigcine khona sitsite through his acts. Bantwana baka-Israyeli nabatawela lwandle lolubovu, bathanda basengcingwaneni, embi kwabo kunelwandle lolubovu, ngalamaqeleni kunetindzaba, emva kwabo avivile Gibhithe. Badzidzeka ukuthi benta njani, base baya kumfundisi Mose, bathi safa ndoda, wenta njani? Mose waya kuNkulunkulu. Oh, I like that. Bona baya kuMose, Mosi wenta njani manje? Waya kuNkulunkulu. Angithi nina senidvalile namhla, ha ngiyaphi nje ngumfundisi mina, ngoba likhethini ladzabuka, se umuntu uyatingenela. Yes, ungathandaza, no problem, because you now have an access, but kuNkulunkulu order remains order. Niyangiva bazalwane? Ngoba niyathi sandza laleti shumalo le letintanidukisa. Mina ngamangala nje, ngifuna le umuntu ngoba likhethini ladzabuka, insindiso vele vela kuNkulunkulu ezulwini. True, I now have an access into the throne of grace. True. But what's in power? First Corinthians 14, verse number 4. Uthi, let all things be done and. First Thessalonians chapter 5, from verse number 22. As bahlonipheni, honor them, those who work amongst you. Ngoba salahla le order, buka la. Uthi nawufunda, I think Second Corinthians 7. Uthi Paula la kuphileni kune order, kunetinto ebazalwane. Le uyathanza awuthanza. Buka la, leli vela kaNgwane nje leli. Linenkosi yinye. Akunamakhosi. Ngisho kuleli veleli mina. Kunenkosi yinye Mswati. Nangabe uva nje wena ukuthi usuthi, you decide otherwise, decidele wena on your own, but le lama structure aleliva athi inkosi yinye. Niyangiva bazalwane? Ngoba yena ufuna sitshelene amaqiniso mababa. You need to understand that. That's the protocol. Awufike emsebentini. Angibekise na Central Bank. Kuna governor. Ungaya wena uthi awumthandi lo governor. Angimfili, angithi ngisho njalo. It is nothing to do with you feeling him or her. Nakangumphathi ungumphathi, finish. Awuhamba uthola tibuni lapho cha umfili, angimfili nakonto njalo. Lona ngabe angaranti into ngema principles lafanele, develop indlela ekusebenza nayo. And bese uyamthandazela. uNkulunkulu unendlela yekusunduta abantu. Lo mnyango asafile. Phela lalela. uNkulunkulu doesn't have to pour from above. He can pour from any direction. Nase udzwilile wakhala uwakhe. Unendlela uNkulunkulu. Angahlanja binzile. Lomunye bamvotele out. Kungene lomunye. Phela akasiyekeleli thine bakhe as long sikhala ngekweliqiniso. Kutshela mina iprinciple yembhalo letawenta uphile kahle. Hayi indzaba yingathi uyamfila noma umfile. Umfila wakena. Oh, amen. Oh, seyikufikile le ndoda. Ngithi utafika ngalevel lo babili akeke fike. Manje sengishumayela. Amen. Buyani kimi. Kufana nala sontweni. Oh, angingafiki nasesontweni. Ekhaya. Indoda yakho noma uvunga seyigcinile. Hey hey. Iround yakho. Sasingekho nomkhethako. Kwakakho. Don't think of changing him or her. Develop nje how do I live with this now? Kule situation. Kuthi utawuqhamuka utheni hayi angisamfili lo. Nangiva bazalwane. Mina ngufundisa indlela. Lo munye wenda nje usihlophoe ngene ekonini lakho thandaza. Thandaza eNkulunkulu ngenda njani nganasi simo naso. Lalela unendlela uNkulunkulu. Lamanye emakhaya wena sine kwathe kwasasiwasha sineke. Lamanye emakhaya siyemngcwabeni. Siyongcwaba. Umkhanzi umkhatha kha umfatha kha phase ngubo. So ukhaliswa kokuthi uhambile. Kodwa mbamba mbamba. Ndakungakhulunywa liqiniso. Yes, kusho leqiniso mina. Ngaphumula. Bahlupheka bala ngaphandle. Itolo bengikhuluma nalomunye umkami ngiyamtshela uyabona nhlakho bantu bathi noma ngabe ngilekhaya ngihledi. Hayi uthi ngisekhaya ngihledi, ngiyasebenza. Ngiyasebenza. Lo ngikhuphuka nje lapha ngihamba kancane, hayi ukuthi ngiyagula. Ngiphile saka. Nethi nginemaphelekeche. Ngiphoqwe kunaba ke bokwanele nabo Mkwena bangishiya 10 kilometer but nami ngicedile le marathon. La ngifika nje ekhaya sekufuna silungisele semshadweni lapha eWaterford. Namachawe hlanhla ke ngishayele machawe nangisezulwini sesibuya ngala ngathi eyibona ngenteka sifike ngesikhathi ngenteka singefiki ngesikhathi. Nangithi nje silungisela kuyogeza ngena licingo. Washaya lo mnye make last year. Wasemfundisi ngelekelele. Angimathi noma angachamuka lo maka. Nangabe ukhona la mkhathini wena abe ncesi nangikhuluma le ndzaba le. Kodwa ke lokukahle angimathi igama lakhe naye angimathi. Ngikhuluma nje le ndzaba. Washaya last year wathi mfundisi ngelekelele. Naku lapha ngingene enkingeni. Ngithi mina nginkinga ma iwe. Uthi indoda yami one igijima nabafelokati lamangweni. Ingakefike egijime nabafelokati ngibambe kokuthi ingumkongolo. Awucabange lesijabane leso. Manje nawe gijima nabafelokati awati yawendlale bafelokati ngoba phela yena ungumkongolo. So sayiteka indzaba yakhe sacetha itolo yashaya. So decided ngiceba ngifuna ke enkantolo. Manje ngente njani? Kona lokudivorce akulungile. Ngathi ke cha, ngingakefiki kule divorce, asesiteke naye. Ufunela lokuhamba. Uthi usuyatibala ke letinto, uyatibala, uyatibala. Ngigcine sengishala laba baka women and law wara mtolo, ngoba nalaba baka 1 billion emasha. Nasi isimo, can you help? Uyafuna manje kudivorce, akanamali. Ngase ngithi nihamba kumele lo matiko, ufike uhlale phansi, umqele lo mmele, ngoba sothi and I mean akase sohamba phela lapha ekhaya. Lo baba uthi ngiyabona in a year ute three times. Indoda yakwendani ke le? Ngoba kulo kube ngiloko akade nje besingamthatha simfake enthanjeni, simhake lapha noma simjikijele mfune ngelitshe, sikhungela kuyo. Phela umlonjena wani, bantu bakithi? Lolo hlupha abafati akahambe, noma umfati ohlupha indoda akahambe, ungabe sohlupha umntwana ebantu. Akusho libhayibheli ke lokho. But my point is, ekhaya there is an order. Noma nawuvuka nje ekuseni kuthiwa buka nendoda yakho, ungathi ayithikithi. Hey, indoda yakho, thandazela order. All right, he manifests himself through his power, his holiness. Ngikunaku lokubili ke namhla. Siyale nginika le janje lisibuse ngengoma. Ngoba mina ngingumfundisi lo nemsa. Praise the Lord. Two things lengifuna ukuthi highlight. Number 9, his providence. uNkulunkulu uyayimanifesta iglory yakhe ngekuthi usesimeni sekweswela, usesimeni lapho ungeke uthi sithe khona ngelutho, avele uNkulunkulu. Praise the Lord. Lapha ke iBhayibheli lithi the ravens oh, asifundeni ngeSwati, fundzani ngeSwati, sesenkonzweni yeSwati phela nyalo, besifundza ngesiNgisi ekuseni. Niyawati emawabayi? Niyawati emawabayi? Emawabayi nenyama are good friends. Kube bengathiwa liwabayi alikunika inyama, bengingathi ungabona emehlo esibungu kwala seyivunzile, ibolile, liwabayi liyatitika. But listen, when the glory of God is revealed in your situation, kwala ngisho emawabayi inyama yakho atayiletha kuwe. Oh, kuthi ulesontweni. Ah, akangivala amakholwa lengikhuluma nawo namuhla. Liwabayi ngeke likunika inyama, but when God is at work, usho liwabayi litayiletha yakho, litayiletha yakho, ngisho yakho mina tayiletha. Le nyoni lengeke isiperishe inyama with you, but when the glory, indzaba isekuthenini ngathi umuntu ikhona na kwavela ingathi umuntu, hey, inyama yakho yeta. Ah, Nkosi yami, how I wish you could hear what I'm talking. Lusito lwakho liye, his providence. Buka le ndoda la isehlane lakahlonga sibi, lokukhona ngumfula, ngoba uNkulunkulu uthi ahambe yohlala khona. Yayi-breakfasta ngekudla longa breakfast nakakho ngako. Iyamdulile phela, bazalwane. Ah, bengikhuluma nalomunye, bengoshumala le manjengeni kulela viki lela manje ngelenga kumananga, ngiyo-address ama-couples. Angathi ingena njani lo mnye esikhuluma naye noma besikuphi sihamba. Uthe ngizaba emabhontshisi nemathambo etinja. Ngithi ke mina lamathambo sangena kuphi? Labanye bethu vele sizama ngako. Amabhontshisi kungathi ngathi anemsojanyana amanye amanye bese sithi gqum kuyophuma lo mkanje kungenela kulamabhontshisi. Leni iyadula inyama. Elijah beka breakfasta ngayo nesapha inyama. Kwente njani Elijah? The glory of the Lord has appeared. When it appears, God meets your needs in a different way. His providence. La uNkulunkulu akuvelela khona. Ungathi utawunda nje. Ebazalwane, kungakwazi ikhalele inkazimulo. Silibani, sikhalele inkazimulo. Yasimakathi. Hey, asibukele lenye verse. Tochubeka. Lenye indzaba ke. Nawufundza kuMateyu 6 verse 25 kuya ku 33. Kunamagama nje lambadlwana lengiwadwebele noma ke la njani. Uthi, "Therefore I tell you." Asunze ngale lakho. Bekhohlwa la. Fundza, fundza wena, batakuva babukile nasemabhayibhelini abo. Okay, fundza 25. Timba kunekumbatsa. Bukani tinyoni. Ufundzile, fundza lo 25 nje, sitojamba, sitobamba isikhathi sethu. Ngakho ke ngithi kini, ningakhathazeki ngetimpilo tenu. Ningakhathazeki ngetimpilo. Yes. Kuthi nitakudlani ninatheni. Kuthi nidawudlani niphindze nente njani manje? Ngoba inkinga ilapho. Inkinga nje lapho. Sikhathatha ukuthi sitawudlani, sitawembathani. Angithi le ngqondo ithi kufuna ngibukeke kahle. Which is not wrong kubukeka kahle. But nase ubuke ubeka kubukeka kahle embili kunalokunye sengilenye indzaba. Nangabona sotawuphilela kudla. Ngoba lapha nje labanye basengabi established kahle empilweni. Kodwa inyanga ngenyanga bathenga lokusha. Hello? Ngisho la mkhathini wethu mina. Usengabi established empilweni kodwa ufuna ungathi every month ngingathenga. Ikakhulukazi naba lengeke ngibasho. Hello? Mina kunetinto nje lenginato letilula longabheka ukuthi ngabe sengitishintshe kakhulu. But 3 years uphelile. Nginemasutu lamanye lamadzala kuna last born wami who's 24. Can you imagine? 24 years. Things I've heard for the past 24 years. Ngisho ukuthi kwembatha mina. 24 years nginato. Sengiyasupplementa nje ngihle ngithenga nalokusha nalokunye. But nginato. Ngaphuma kule craziness. Yokuthi kwaphela inyanga funa ngithenga. Kwaphela inyanga funa ngithenga. Kwaba nemali funa ngithenga. Awukade establish nasempilweni. Either ungene kule nkinga yekwembatha noma ungene ekudleni. Hayi, ngifuna ukuthi ichaze sisi. Funa ukuthi chaza ngemali yami. Ubuyisa yonke inyaka nyaka. Beka lambi kwakhe. Angithi inyanga iphelile. Emafry ncinci uyashaya uyashaya. Si consent ngalokho. Hey! Uthi Jesu, letinto lesiworried ngato, they are not an issue. Nakunento leyi issue empilweni yakho, seek first the kingdom. Ebazalwane, angitshele na statement naso. Ngicela ufunze mina empilweni yakho kokuthi tinto letinengi ukuze tilaste. Allow yourself to grow into them. Ungajumpi into them. Phela lalela, when you jump, you get there in a moment. And in a moment, they will disappear. But if you grow into them, you will know how hard it has taken you to them, how long it has taken you to reach there, and you will keep them. Awubamba lokho utakusita nganye la. Seek first the kingdom and his righteousness. Lalela, wafuna lo mbuso utawumangala. Kuthi noma sowungene esimeni lapho uthanda sowugageke khona, the glory of God will appear in your situation. You will find yourself coming out. Kwesibili, which is number 10. Hello. His protection. Nasikhuluma ngeprovidence ngishito ukuthi ngilapho uNkulunkulu akuvelela khona ahlangabethe isidingo sakho miraculously. Nasikhuluma ngeprotection, sikhuluma ngoNkulunkulu akuvele kwavela inkathimlo yaNkulunkulu. Uyakhanza uvikelekile ngendlela longeke uyichaze kwawena. How have I come out of this? Nange mavesi langithuke bazala. Fundza verse 21. Sinemacembe lamahle netitselo letinyenti. Ufundza kuphi? Daniel 3:21. Ngako ke lamadvodza labembetse imijiva yawo nemabhuluko nemishuculo naletinye nje timphahla tawo aboshwa ajikijelwa ekhatsi kulamalanga bemlilo lohumako. Amen. Siyathi indzaba ukuthi lapha wamisa inkosi yamisa sithombe. Yathi la nakukhala nje umsindo wonke umuntu uyakhothama. Labafana bemaHebheru bangete bakhothama. Ngoba bona bakhothamela uNkulunkulu ongetulu kwako konke. Babaqeba ngoba vele leliqi lo lolugobe lwaluvele luboshelwe bona. Babaqeba enkosini. Inkosi ngoba beyibathanza yababita yafuna nje kubabuta ukuthi kungemabomu yini ukuthi bangete bakhothama. Iyendlela ukuthi nangabe kungemabomu vele idile nabo. Kodwa nakusiphosiso babiyele bekhuthe kube kuphela. Bafana bathi asinampendulo Nkosi Nebukadnezar. Ngoba beyibatshelile ukuthi nakungemabomu tawubasa sithandwa semlilo. Futhi sitawuphindwa kasikhombisa. Bathi asinampendulo kulodzaba ngoba siyathi ukuthi uNkulunkulu esimkhondako unemandla ekusikhulula noma kusabani sala. Yathukuthela gala nwabo. Bochis boy, niyakwati gana nwabo. Yathukuthela inkosi yagana nwabo. Saphindwa phindwa bathathu. Lo verse 21 usitshela ke ukuthi ngesikhathi bajikijelwa lapha esithandeni somlilo kusho kunye lokwakhunyulwa la kubo lemijiva bebayembethe emabhuluku bembethe zonke zonke kwasho ingoma emahedeni bajikijelwa nako konke kwabo. Niyangiva bazalwane? Masinyane le nkosi yathi labulabu yabona bahamba lapha esithandeni somlilo kanti bajikijele bakhungiwe sebathukululekile. Kwesibili abashi, kwesithathu sekunemuntu wesine. Yamangala inkosi manje, kwente njani? Asikafaki bathathu yini? Kwathiwa sifake bathathu. Pho kwente njani ngoba sengibona umuntu wesine? Did you know nawufunda lapho utawuthola ukuthi lalaba bajikijela bashiswa ngulomlilo bona. Lalaba babamba babajikijela bashiswa ngulomlilo bafa. But bona babonakala sebahamba ekhaya. Hallelujah. Babonakala sebahamba ekhaya. Sekunemuntu wesi4 ekhaya. Nabathi lapha sijele bathathu yasiyababita Meshaki Abednego phumani buyani la. Basina bababita sebala. Fundza verse 27. Kwathi mbu kubo baholi netindvuna nebabusi netati. Nasebababitile, ibabitile inkosi, phuma lapha nkathi baba la. Lithi iBhayibheli bababukanyela, kwathi mpu. Hallo? Kwathi mbu. Ngoba le glory yavela, bayetha abantu batobuka umhlolo. Akakwentela umhlolo Simakadze empilweni yakho ngegama lika Jesu. Akakwentela umhlolo uNkulunkulu. Umhlolo lotawenta abantu batowubuta. Kwente njani esibongile? Kwente njani edudu? Kwente njani eSputnik? Nisikhona bazalwane. Simakadze kwentela umhlolo lotawenta abantu bete ka nalebe bangeti kakho bete. Hehe. Hela bakasatha labaya. Labanye ungathi wena bete kakho kutokuhalalisela kanti batawubuka sikwenteke mbamba yini lolokukhulunywa ngako. Kwenteke mbamba yini lokukhulunywa ngako? Ho ho, akuzange sekwenteke lokho. This is not natural. Angangena emlilweni angashi. It's not natural. Angagqumukela edamu angakwati nekuhlamba aphume. Bantu bafa bangena esiqojeni. Hawu amen. Lisike beda bo qhubeka. Kwathi mbu kubo baholi netindvuna. Benda njani ebazalwane? Hayi bo. Asebathi mbule kakho. Asebathi mbula kuwe. Asebathi mbule kakho mntana sekhaya. Bethe office nalebe bangazange sebethe office lakho. Bethe nje. Ha, mayinhle le furniture. So babathi furniture kanti ifana nale yale kakhe office. Ngoba nithengelwa nguhulumende munye. Banele. Thengelwa nguhulumende munye. Kodwa bamangathi liyakho ngathi seyehluka. Sekunjani manje? Asebathi mbu. Hayi, awusukumi uthi asebathi mbukami. Asebathi mbukami. Asebathi mbukami. Asebathi mbukami. Praise the Lord. Hallelujah. Ungahlala phansi. Amen. Ehe, bathi mbu. Kwathi mbu kubo baholi netindvuna nebabusi netati basondzela kubo bababunganyela. Benta njani manje? Bababunganyela. Yes. Babona kutsi lo mlilo awuzange Ha, benta njani manje? Ngifuna ubambe lelo gama. Benta njani bazalwane? Asekube khona labakubonako kuwe. Asekube khona labakubonako kakho. Nayingathi imulo yaSimakadze ivele, akube khona labakubonako kakho. Qhubeka. Babona? Babona kutsi lo mlilo awuzange ubatsintse emitimbeni yabo. Ha, awuzange ube njani manje? Ebazalwane, this is unnatural. What's that? That's what the glory does. Nayifikile kakho. Babona umlilo awukabathinzi emtimbeni. One. Ngisho nalunye nje lunwele lwetinhloko Can you imagine? Lunye lunwele alukashi. Three. Aluzange seluhashuke. Imijiva yabo ayizange ishe. Nemjiva ayikashi kanti lalaba abajijele bafile. Kodwa bona usho imijiva yabo ayizange ishe. Four. Babenganuki ngisho neliphungana nje lemlilo. Can you imagine? Hayibo. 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 Unganuki ukunuka. Umlilo kanti uphuma emkhathini wawo. Hayibo. Kanti smart uyaselekisa. Simakadze akakuphi umhlolo nanamuhla egameni likaJesu. Umhlolo wakho. Umhlolo nje wakho. Praise the Lord. Angigcine nganali ke. Lungele ndoda utohlabela ngiyabona uyedela ngoba you are here the whole night. Praise the Lord. Asigcine nganalivesi ke encwadini yeZenzo. Zenzo. Yes, 28. Siyagcina ke ngalele. Nangihlala phansi lejali yasukuma litohlabelela. Hallelujah. Praise the Lord. All things work together for good. Amen. Fundza verse 1. Sathi sesisinzile sonke sesisesichingini sathola ukuthi lesichingi kuthiwa kuseMalta. Sesende njani sonke manje? Sesisinzile, lalela la. Paula neteam yakhe bahambe elwandle. Simo sasithi abafe kodwa bangafi. Ngiko ke asilamagama sesisinzile sawelela esiqhingeni kuthiwa iMalta. Verse 2. Bantfu bakulesichingi baba nemusa lomkhulu kithi. Ha. Ngesilumbi lithi they showed us unusual kindness. Ngifuna kuthinza lapho bazalwane. Niyangiva bazalwane? They showed them unusual kindness. Labanye beni baya apply la. Ngisho lapha mina. Labanye bafuna nalokho lamkhathini wena. I'm here to say to you today, may God show you an unusual kindness. Labanye ba interviewa kuletinye indzawo baphasa. Kwavuka abantu bemona. Ya lalela ngenhlanhla. Ayizange ilahlwe le application. Ya rejectwa. But an unusual kindness will call them to retrieve it wherever they've put it. Unusual kindness show to you. Labanye bathendarishile. Kwasuka nje lokunye. Kwahlala tikwale leyakakho. Kanti ifavor besetikwa. Kunema indication ukuthi favor was upon you. But somehow kwavuka munye nje kwakhweshiselwa kwakakho. May an unusual kindness. Uyathi kuba ungashayelwa ngumuntu athi hawu yesisi. Akusuwe lo wawu-applyele. Hawu amen. Akusuwe lo wawu-applyele. Uthi ngimi. Awuvele la. An unusual kindness fall upon you. Unusual kindness fall upon your life. Amen. Oh, bazalwane. Unusual kindness. Qhubeka verse 2. Bantfu bakulesichingi baba nemusa lomkhulu kithi. Yes. Lase licale kuna. Aha. Ngako kwase kuba makhata. Base baba bafana babo baba basela. Hallelujah. Ha bazalwane. Hey angathi noma labani ngikhuluma nabayiva nto ngisho konkosi yami. Mina ngitosho yona nje la. Kuthi le nkathimlo yasimakathi ayikuvelele. Ayikuvelele. Yabona ke ngeSiswati. Niyasathi iSiswati mas. NgeSiswati uba nabafana bakho. Laba kwentela tinto. Noma be baqandana akosi wena kosabafana bakho. Lalaba gijimako bagijima embi kwakho. Bathathe lokungekwakho basundulo bafana bakho. Hayi uNkulunkulu akakuphe bafana bakho. Amen. Akakuphe bafana bakho. Hawu qhubeka qhubeka. Base basibasela umlilo sotha. Pawula wasabutela tinkunyana wathi asatibasa kwachamuka inyoka. Verse 3. Yes. Funa nimbambe. Ngitakhuluma ngaloko nje bese siyathandaza. Yes. Pawula wasabutela tinkunyana wathi asatibasa kwachamuka inyoka icoshwa kushisa yaluma Pawula. Yeah. Yanamatsela yalenga esandleni sakhe. Yanamathela. Ubusa nje nkhunyana uthi iyabasa lokushisa kuyayicosha le nyoka ngalesilumbi ukuthi it was fastened, it fastened itself on his head. Yanamathela la kuPaul. Kwasho ingoma yemfati amekeza. Ngiphuma ekufeni ngena kuphi manje? Ngiphume ekufeni ngena ekufeni. Lo muntu uphuma ekufeni kwaselwandle. So ubanjwe sekunamathela inyoka esandleni. Bamba-ke ukuthi kwentekani, qhubeka. Lesive saseMaltha sathi nasibona lenyoka inamathele esandleni saPawula, samsola sathi lo muntu ngumthakathi. Ha, nababona le nyoka inamathele basi ngumthakathi ke nangumuntu nami. Ngesilumbi lithi ngumbulali. Did you know ukuthi bantu have opinions about you? Did you know ukuthi you have a name that you don't know? You have a name that you were not given by your parents, but people have given you. Nami nje mhlambe nginalo. Fundza. Lo muntu ngumthakathi nome asaphunyulile elwandle, uNkulunkulu wekujezisa longudike akamvumeli ukuthi aphile. Sebaconcludile ngaye. Yathi abantu batsandza conclude man. Umbona nje. Umbona nje. Umbona nje. Njengoba umbona nje. Uzibona ukuthi akalungi. Lo sigebengu. Uthi mangale wagebenga abani? Uphunyuke ekufeni kwaselwandle. BoNkulunkulu. Yabona ke manje seyifight yaboNkulunkulu. Fight yalaboNkulunkulu bala naNkulunkulu wasezulwini. uNkulunkulu wethu awufunze lapha ku verse number 4. Lesive saseMaltha sathi nasibona lenyoka inamathele esandleni saPawula, samsola sathi lo muntu ngumthakathi. Lo mlungu umthakathi lo. Nome aphunyulile elwandle, uNkulunkulu wekujezisa longudike akamvumeli ukuthi aphile. Yize aphunyukile elwandle, vele kufuna afe. uNkulunkulu la wethu wekulunga uthi akafe. Baqedile, summarized, bambeke eqeleni. Kube bangaze bawucelebrate labanye. Amen. Qhubeka. Pawula mane wayithintsithela emlilweni nje lenyoka angakalimali ndzawo. Hey, ngilapha abantu abasekhaya. Hayibo. Ngilapha namhla. Akunazaba sibe kunamathele yini empilweni yakho. Shake it off. Shake it off. Shake it off. Shake it off. Hayi, niyangiva bazalwane. Wena vele wenta njani Paul? He shook the snake off into the fire. Hey, and suffered no ill effect. Shake it off. Shake it off. Whatever it is, shake it off. Namasuka labashata labaya. Shake it off. There are things you need to shake off. Lalela. Msuthi ncenga. Msuthi bonelela letinto. Msuthi hayi lokhu besolo ngiphila na. Shake it off. Shake it off. Ngoba khona la funa uye khona. Awunohamba naleti nto leti. Shake off. In the name of Jesus. He took it off. Awunawushekelwa off ngulomunye umuntu. Utathi shekela wona wena. Lalela. Kunabantu la mkhathini wethu. Sesithemba umusa ngoba sesithandazile. Lusizi lugagile. Lesi sikhathi nentambo yayiqabanga. Shake it off. Kune problem babathe uyayizama left, right, back, forth and center. Ah, ayifuni ngathi ayifuni kulunga. Hey, shake the garment of pain. Shake the garment of suicidal thoughts. Shake the garment of self-pity. Shake the garment of rejection. Shake the garment. Hey, mntana sekhaya. Wena umqoke embi kwaNkulunkulu. You are fearfully and wonderfully made. Don't allow a situation ikungqwabe usaphila. Shake it off. Wayishake Paul. Sebashito bathi bonkulunkulu bala. Bayala aphile lo muntu. Kepha Paul wayishake off. Sebashito bathi wena mabili mathathu emalanga uphile. Hey, shake it off in the name of Jesus. Huh? Sebadeclarile bantu lala bashesha kukhuluma ngoba kunabo mashesha iningi bathi ngeke kukulungele, ngeke wena ufike ndzawo, hayi nasekhakeni kude lonke wenda nje. Hey, shake it off in the name of Jesus. Shake it off. Awufunde le verse sitovale, nkosi yami. Oh, hallelujah. Pawula wamane wayitsintsitsela emlilweni nje lenyoka angakalimali indzawo. Babeloku babheke ukuthi bambone Bazalwane. avuvuka. Lalelani la, lalelani la. Nimfundzile mas Isaiah 50, 54 verse number 17. Kodwa uthini? Lesitawuphuma. Akasho ukuthi ngeke silungiswe. Sitawugadla lesinye. Kodwa ngeke siphumelele. Sagadla kuPawula. Base bambuka. Fundza ke le verse lelandzelako. Beloku babheke ukuthi bambone avuvuka. Ngoba bathi bangayenda lento yabo bese bagatha. Bangayenda lento yabo, bangakhuluma lokukhuluma kwabo bese bagatha. Babheke ukuthi awunawufika ndzawo bese bakubalele ema-hour, bakubalele emalanga, bakubalele emaviki, bakubalela ba abathi uthi inkhatimulo yasimakathe ikhanyile ngakuwe. Abathi kuthi wena ukhanyelwe yinkazimulo. Qhubeka. Babeloku babheke ukuthi bambone avuvuka noma bambone ashayeka phasi afe. Hey, ungase singahleka titha tethu, ngiyakutshela wena. Qhubeka. Kodwa emva kwekuba sebabheke kwaze kwaba sikhathi lesithe, babona kungendeki lutho kuPawula. Bajikisa tingcondvo tabo bathi lo muntu unguNkulunkulu. Ngifuna abathakathi bafunge. Bakhafule kuphele mathe. Babuke behlele buthongo. Uyathi ke kuwe noma bangeke basho ukuthi uNkulunkulu. But athi lo mfati lo akathakathi. Le ntombazana le siyamangala sinebantu labancane labatimithi kangaka. Ayithakathi le ntombazana le. Ungayiboni ufakela indondo. Ayithakathi ngumhlolo. Behlekile. Babukile kwangendeki lutho. Babukile bangendeki lutho. Bana sendlini la uhlala khona. Bathelathela umhlatshana. Bathi batawubona ukuthi kungena abani kuphuma abani. Kwangaphumi umuntu kwangangeni umuntu. Ulala wena kuse. Kuthi inyanga lethi into uqha. Pho ume ngani? Pho usime ngani? Sime ngengatimulo. Ivele ingatimulo. We need his glory. Wakhala Moses. Exodus 33. What? Show me your glory. Show me your glory. Show me your glory. The English. Show me your glory. When God shows his glory, things will change. When God shows his glory. Thank you, Jesus. In your presence, Thank you, Jesus. in your presence, Glory to God. Lord, I want to be Jesus. in your presence. Oh, hallelujah. Ratatu sama. Oh, in your presence. Oh, Shatama. Oh, in Your presence, oh God. Lord, I want to be. Lord, I want to be in your presence. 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 Lord, I want to be. Lord, I want to be in your presence. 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 Lord, Yedosayadaya. Oh God. Korozika karada badagada sika karana managanashi. Hallelujah. In your presence, Lord. In your presence. Lord, I Moya want, ongcwele. Another one. Babe. Lord, I want to be in your presence. Rosi pakasi manangana. In your presence, Ere Lord. ikalani namana. Rosi panarashire katarapa. Heseri baralida kalani nadaba. Heresi kapara ni mama lali daba. Hosibala nishdaba. Heresi parada. Orosi porodina malada la sika lani nama. Anashipaka horosi palangana nama. Heresi re dabadaka. Ha, Moya Ongcwele, siyabonga Babe. Egameni likaJesu. Khuluma kwakho Nkosi. We need your presence. Emini khona wena. Phakathi kwethu, Nkulunkulu. Babe wethu ongcwele. Sibonga uthando lwakho Moya Ongcwele. Sibonga kusigijimela Nkosi. Thi wena uthumele amawabaya agijime. Wena usipha kudla. Wena usipha inyama, wena usipha amanzi. My God. Egameni likaJesu siyatibongela Nkosi. Ngamunye nangamunye siyatibongela Babe. Siyimindeni siyatibongela silibandla lokunakekelwa lokungaka egameni likaJesu. Sibonga lesimanga nje Nkosi. Kuthi uthi nale serpent of impossibilities. Sondzela nayo Nkosi nasebukhoneni bakho. Ibe siyasombuluka egameni likaJesu. Sithi you serpent of impossibilities. Sibonga kunyombuluka phambi kwaNkulunkulu. Egameni likaJesu sibonga le grip yakho ukuthi iyasombuluka. Ngegama likaJesu. Sithi Nkosi sekuthi grip yale serpent kubantwana bethu. Egameni likaJesu there's no more grip yale serpent. Nakule mishado egameni likaJesu. Sithi no more grip in the name of Jesus. Nakula mabhizinisi ethu sekude kufasa kwale nyoka egameni likaJesu. No more grip nasemisebenzini egameni likaJesu. Kuministry yethu no more grip in the name of Jesus. Sibonga Nkosi ukuthi kude ifrustration asimanipulatewa kule serpent egameni likaJesu. Naku health yethu no more manipulation in the name of Jesus. Sibonga lenkululeko Nkosi. Nokuthi ngeke siphelelwe ngemandla sawuqhubekela phambili. Sibonga kuthi emehlo atawubona ukuthi nangempela sinaNkulunkulu, nangempela sibonga ambassador, nangempela Nkosi sibonga uNkulunkuluwana egameni likaJesu. Wena uNkulunkulu lohamba nathi indlela yonke. uNkulunkulu losisitile. Sibonga ukuthi Nkosi noma ngabe besesiwelele ngesheya kuleti qephu talomkhumbi. Asikaphelele lwandle sataqhubeka futhi sihambe. Egameni likaJesu sibonga lo mlilo kuthi emlilweni wakho Nkosi noma ngakuluhlobo lwenyoka lolusonzelako luyasha ngegama likaJesu liyasha ngegama likaJesu liyasha ngegama likaJesu. Siyabonga Moya Ongcwele ukuthi kuyasombuluka siyatihaqada ngoselibonzeni lwemlilo kuyagijima kuyothi ntfumbeka esihlabathini lesishisayo ngegama likaJesu. Nalamhla emini Nkosi siyabonga ukuthi lo nkulunkulu Nkosi uyakuyala wena Sathane kuthi awunasabelo etikwetimpilo tethu ngegama likaJesu. Angeke uphikisane nekukholwa kwethu, ngeke uphikisane nemsebenzi wethu, ngeke uphikisane nenkululeko yethu, ngeke uphikisane nempumelelo yethu, ngeke uphikisane. Siyacaphula Nkosi, sibuyela phambili, shona phambili Baba egameni likaJesu. Uthi bekaphikisana phikisana ngesidumbu saMoses kude lotawuphumelela ngakuko. We rebuke you, Satan. Sithi uNkulunkulu uyakurebuka. Egameni likaJesu, uNkulunkulu uyakurebuka ngegama likaJesu. uNkulunkulu uyakuyala ukuthi ukhweshe kulabangcwele egameni likaJesu. Side inhlanganyelo nawe, asibambisani nawe. Siyabonga, Moya Ongcwele, simukela lenkhululeko in all areas of our lives ngegama likaJesu. Sasaluvumo namanje, umnanzi nje, Nkosi, kuhlala phambi kwakho ngoba kugcwele inkhatimulo yakho. Umnyama bonke buyabaleka, kumnyama buyashabalala. Sibona, Nkosi, inkhatimulo etikwetimpilo tethu nekusebenza kwakho ngemandla ngegama likaJesu. Siyabonga, amen. Hallelujah. Oh, hallelujah. Praise the Lord.